Það ekki síður mikilvægt finnst mér sá lærdómur sem maður fékk utan kennslustofunnar sem á innan hennar og það sérstaklega minnisstæður einn kennari sem heitir Sverrir Páll, kenndi mér í Menntaskólanum á Akureyri og hann vildi nú í byrjun setja mig í aukatíma þegar ég byrjaði í skólanum í íslensku og ég sagði við hann að þetta hlyti að vera misskilningur, hann ætti örugglega við vinkonu mína frekar og hann neitaði að fara í tímana og mér fannst hann reglulega erfiður bara og fór næstu í taugarnar á mér. Og það breyttist nú heldur betur síðar þegar ég bauð mig fram í embætti formanns skólafélagsins og þá var hann fremstur í flokki þegar ég var stressuð að skrifa blaðagreinar og reyna að mótmæla í Morgunblaðinu aðgerðum gegn nemendum. Þá sat hann með mér yfir þessu heilu og hálfu tíman að leiðrétta mig og hjálpa mér og þegar ég átti að halda ræðu þá sagði ég við hann að ég geti engan veginn haldið ræðu, þetta væri alveg vonlaust fyrir mig. Og eftir smá æfingu þá og eftir ansi mörg ræðuhöld og síðasta ræðan held ég að það var sama 1000 manns þá kom hann til mín og tók fast utan um mig og sagði stelpan sem kann ekki halda neina ræður.